Si, e aumento a wòrdu poni on hold temporariamente, nos a komprendé di web. Ta keda wou na gobièrnu pa anunsiá esaki te ku ki tempu. Si nos a komprendé ku pa web e ta un situashon un poko frágil pasobra nan no por keda karga e gastunan. Nos tur sa ku mundialmente pa via di e guera ku ta eksistí awor aki e pa e barí di heavy fuel oil kual ta e bo por bisa e úniko materia ku ta wòrdu usá pa por prosesá òf desaliná e awa, e preis a subi drástikamente ku ta hasi ku outomátikamente e lokual ku bo ta e gastunan pa por prosesá e awa akinan tambe ta bai subi. Lokual ku tin ku pasa awor aki ku gobièrnu e ora ei tin ku sinta na mesa ku utilities i ku web pa e ora ei nan por fiha kiko ta bira e próksimo pasonan ku lo wòrdu tuma. Web a mustra nos si bon kla ku e ta difísil pa nan por sigui wanta e gastunan akinan, kubri e gastunan akinan, pasobra sierto momento ta bira no saludabel pa e kompania tambe por sigui hasi su maneho i sigui hasi e trabounan ku e tin di hasi i konsentrá riba dje. Dus mi ta kere ku e ta tempunan fasioso pasobra ku ya pa via di faktornan eksterno bo ta haya bo e ora ei ku tipo di situashonnan aki. Web tabata bin ta hasiendo un bon papel pa mantené e konsumo abou, hasi kambio den teknologia i ya, mi ta kere ku awor aki e parti aki di e guera a spike e heavy fuel oil, e prijs di barí i ku awor aki ya nos ta sufri e konsekuensianan. I nos a hasi e pregunta ei na web. E prekoushon ta ku kon e ta bai ta pa e personanan ku ta konsumí awa. Web a splika nos ku nan a trese e konsumo òf tenminste e repartishon di e gastu den bracketsnan. E bracketsnan e ora ei pa evitá ku personanan di kasnan mas humilde lo por haya un oumento mas grandi. Nos a puntra nan kon nan a yega na e e kon ta bisa e kalkulashon akinan i simplemente nan a bisa ku nan ta nan tin un un eksperiensia di sa kua ta e kasnan ku lo por wòrdu getarget mas pisá pa esaki i den e bracket ei nan a purba di mantené e oumento mas abou posibel. Ya. E ta bèrdat un poko lástima ku nos tin ku biba e situashon ki aki awe pa via di, manera mi a bisa kaba, faktornan eksterno di guera eigentlik no no anunsiá di parti di Rusia ku a invadí Ukraina. Pero ya, e ta un situashon real. Nos no por tapa wowo pa e realidat akinan ku e. E gastunan ta bai sigui oumentá riba lokual ta e preis di heavy fuel oil i esei ta nifiká e ora ei ku e forma ku nos ta hasi pa traha òf desaliná awa tambe lo subi. Nos ta spera sí ku e lo ta un oumento ku lo ta temporario i ku momento ku e e barilnan nivelá bèk ku nos por mira tambe esaki bèk den e e bahamentu di e preis di awa. Mi ta kere ku Gabinete Wever-Croes a baha e konsumo di awa, e preis di awa kaba. Na rond di 10% si mi no ta ekiboká. I esaki el a trese un trankilidat pa e pueblo konsumidor. Awor aki esaki a bini ku bo ta bai haya ku preis di heavy fuel oil ta muchu mas karu di lokual ke tabata normalmente. I nos ta spera ke lo por ta un temporada kòrtiku pa asina ei nos por sali for di esaki i ora ei bai bèk na normalidat.